Kita masih berbicara tentang tasawuf, ya, definisinya dan derivasinya, ya. Asal mula kata tasawuf itu dari mana, ya. Perubahan-perubahan di dalam kalimat bahasa Arab, ya. Menurut beliau ini salah satu pendapat, ya, dari Al-Biruni, seorang filosof, adalah dari suf, bahasa Yunani, ya. Suf niku napa sing nganggo sin niku hikmah, kebijaksanaan, wicaksono. Wicaksono bahasa Jawa. Summa suhifa ba'dalika, summa suhifa ba'dalika. Nuli berubah dalam sausé mengkono lah suf. Min sufit tuyusi saking bulu piro-piro wedhus anjing. Apa niku wedhus? Kambing, ya, kambing. Jadi bulu kambing. Baro'yul biruni utawi pandangane Al-Biruni, hadza yo iki ro'yu, jadi dari perubahan-perubahan, ya, ada suf, kadang-kadang yang terakhir itu sufah niku kiri kanan masjid Madinah, Sufatu Masjidin Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya. Karena para sahabat itu sehari-hari meliput Rasulullah dan mengambil ilmunya, ya. Mereka sampai menginap, mondok, ya. Ini orang mengatakan asal mula pondok pesantren niku nggih as-suf niku, sufah, ahli sufah. Nah, terus kalau tasawuf niku saking sufut tuyus. Nah, ada yang mengatakan seperti itu, bulu kambing, biri-biri, bekas libas. Waro'yul biruni hadza ala toro fatihi, ing atase hasilnya. Dadi pucuk-pucuk mengurah ro'yul biruni iku la yastaqimu, ora lurus apa toroifatu, apa as-sababun, li sababin, li tangi la yastaqimu, ora lurus apa ro'yul biruni li sababin krana sebab basitin kang sederhana, sebab yang sederhana. Wa utawi sababun basit iku annat tasmiyata, setuhune memberi nama, bisufi, kelawan istilah sufi, iku kanat ono opo atasnya, iku maujudatan ono qabla
tarjamatil hikmatil Yunaniyati ing dalam sadurunge nerjemahake filsafat Yunani ilal lughatil arabiyyati maring bahasa Arab. Ya tidak lurus karena sebutan sufiyah itu, tasawuf itu sudah ada sebelum terjadinya terjemahan buku-buku kuno zaman Yunani ke dalam bahasa Arab oleh para penerjemah. Itu kan sekitar abad ke-9 ya, dari 9 Masehi ya, 900 sekian, ketika Darul Hikmah, perpustakaan Baghdad dari Bani Abbasiyah itu banyak menerjemahkan buku-buku Yunani. Nah, padahal ini munculnya 1 abad sebelumnya ya, kata-kata sufi. Fal Biruni mongko utahi al Biruni iku nyapuru ngucap sapa al Biruni fi sorohatin ing dalam kata-kata sing jelas. Walamma zahaba fil islami qaumun, walamma zahaba lan nalikane lunga fil islami ing dalam Islam sapa kaum ila qoribin maring cedhak, wektu sing cedhak min ra'yihim saking pendapete mulah kaum sama mongko padha nyebut sapa kaum bi ismihim kelawan sesebutane mulah kaum ya. Jadi itu jelas bahwa ketika kaum masuk ke dalam Islam itu ada sebutan mereka, itu berarti kan kuno sekali, lebih awal. Warayul Biruni idan utawi pendapatnya al Biruni idan nalikane mangkonolah layastaqimu iku layastaqimu ora lurus apa Rayul Biruni illa ala anna hadzal lafdh, kecuali ing atase sedune lafal nasya'a fil islami. Yo kata-kata nasya'a fil islam, nasya'a tumbuh fil islami ing dalam Islam ba'da an urifat ing dalam sa'use ing tumbuh apa fa'ile tasawuf at-tasawuf nasyatum tumbuh pukul apa tasawuf. Ki soalé tak goleki fa'ile gak ketemu ning kene berarti fil Islam yang dalam Islam ba'da an urifat yang dalam sa'use dikenal apa al kalimatul Yunaniyatu, diksi bahasa Yunani ya. Wa urifa lan den kawruh apa maknane al kalimat wa tadawalat hal al sinatu wa tadawalat lan dadi sambung menyambung emang kono lah kalimat apa al sinatu piro-piro lidah ilang maksudnya dari mulut ke mulut terus. Wala kutuban lan ora pira-pira kitab al aqwa al
wala katabaha wala kutuban al afwahu wa asbata ma'naha al qula lan ora pira-pira kitab niki mana mungkin patas cetok kopinya bil afwahi pira-pira kelawan pira-pira mulut wa alqat ma'naha wa ambata fa'allafat mongko ngarang makna yang pira-pira maknane al kalimah dunia apa al-qulu pira-pira akal ai hawalai muntasifil qarni asalifi al-hijri tegese ing dalam sekitare pertengahane abad ketiga Hijriah. Ala akol ditakdirin ing atase perkiraan yang paling pendek, pendek. Ma'annal kalimata sartane stune kalimat iku urifat den kenal apa al kalimat qabla zalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono hawalai muntasbil qarni tsalits bikas tirin kelawan akeh niki mboten cetok ya bablas mawon beberapa kalimat yang enggak jelas. Walakin idza kana ra'yul biruni la yastaqimu tetapi ne lamun ana apa pendapate biruni iku ora lurus apa ra'yul biruni fa'ilamu najihi mongko utahe cocoke simbulane mengkono lah tasawuf iku fistiqoqi hadil kalimati metu saking ing dalem metune ikilah kalimat mustaqil ikilah kalimat perubahan ikilah kalimat innal aro'a setune pira-pira pendapat iku asbahat dadi apa arok dadi iku ma'rufatan den kenal dan dikawruhi bal laqad kanat balik yakti teman-teman apa ma'rufatun perkara kang den kenal ana iku min qadimiz zamani saking zaman sing kuno wis kuno meneh wa sahibur risalatil kusyairiyati utawi pengarang kitab Arisalah al-Kusyairiyah iku yasta'ridu tentang sapa sahibur risalah ing mengkono lah ma'rufah apane royan pendapate waban lan bantahane wayang kudulan ngrubuhake sapa sahibur risalah ing tasmiyah pun ya sing ma'rufah kuwi jami'an halis kabehane al-ula utai sing pertama iku fa'amma qaulu man qala anapun utawi pendapate orang yang berkata innahu minas sufi stune tasawuf iku minas sufi saking lafal suf wa tasawwafa lan nganggo bulu sapa man iza la bisa nalikane nganggo sapa man asufa ing bulu kama yuqulu kaya dene mulai diucapake apa takom maso nganggo gamis iza la bisa nalikane nganggo sapa man takom maso ya nganggo gamis jubah gamis ya
sapa man idza labisa nalikane nganggo soman al qamisa ing gamis fadzalika mongko utahi mengkono-mengkono Allah iku wajun siji wajah walakin al qaumu tetapi ne utahi kaum iku lam yahtasu ora ngususake nertentokake sapa kaum bilub si sufi kelawan nganggo bulu kaya bul ya bul bahasa Inggrisnya bul ya ora bul sing wis dipintal dengan mesin modern tapi itu dulu masih kasar bul-bulnya. Ini padahal nganggu suf itu tidak tentu suf itu ya tidak tertentu ya begitu. Walakinal waman kola waman utawi ana wong kola kang ngucap sowan waman utawi wong kola kang ngucap sowan innahum stune sufiyun sufia iku mansubuna padha den nisbatake sapa mengkono lah sufia ila sufati masjidi Rasulillahi maring pavilione masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fan nisbatu mengkau te nisbatake ila sufati maring kata-kata sufa Pak Musaf sufa ya. Iku la tajiu ora teko apa nisbat ala nahwi sufi ing atase arahe kata asuf ana waune suf ya. Jadi nek sufa ya ora cocok maksudnya la juga cocok karena itu dari kata asuf ana wulune ana wawu ya ana wawune ora cocok. Baman utawi wong kala kang ucap soman innahu ing stune mengkono lah tasawuf iku menasofai saking kata-kata sofa maknane bening ya bening fashtiqaqu sufi fis sofa mongko utahi mustakake as-sufi dadi kaya nasrifake sufi ya minas sofa dari lafal sofa iku ba'idun atuh fi muqtadul lugati ingkang cocoke bahasa kecocokane tuntutane bahasa ya jauh jauh nah, ndak bisa diterima lagi ya terus keempat ar-rabi'atu utahe kaping 4 iku wa qauluman utahe ucapane wong kala kang ngucap soman innahu istunna tasawuf iku mustaqun den tasrif dientokake apa mengkono lah napa niku dirubah apa mengkono tasawuf minas sofi saking sof iki domae sote di fathahake sof artinya barisan faka'annahum mongko kaya-kaya stune sufa napa niku sufi kaum sufia atau sufiun iku fis safil awali dan barisan sing pertama bi qulubihim ing dalam pira-pira atine mengkula sufiun min haitsul muhadarati saking kiaris-kirine hadir napa niku nekake ati minallahi saking Gusti Allah taala Allah li maknan sahihin krana makna sing sahih manane sahih krana wong tasawuf niku muhadarah teng manahe nggih mereka itu sangat kental terhadap zikir kepada Allah ya enggak pernah putus ya. Nah itu berarti soft awal seperti orang jamaah ya. Jamaah softful awal soft yang kedua, soft ketiga, sebagainya itu yang paling afdal ya soft yang pertama. Nah dia itu soft pertama barisan yang dekat kepada Allah SWT. Walakinnal lughata tetapi ne lughat bahasa kula tak tadi ora nocok ya apa ora
pas apa hadin nisbatu iklan nisbat ila sofi maring sofa ora la apa paling soft niku mboten cocok malih. Wa idza kana sahibur risalatil kusyairiyati lan nalikane ana sapa penganggite kitab risalah al-kusyairiyah. Kalau gadah kitab kula dikai sinten niku ya. Diberi orang ya. Masya Allah ya, itu risalah kusyairiyah. Yang akidu kullu yang tak itu iku yang tak itu ngritik sapa sahibul risalah kula hadzal arai ing saben-saben ikilah pendapat fa innahu mongko sedene sahibul risalah idan nalikane mengkonolah yang akidu layaro ora berpendapat sapa mengkonolah sahibul risalah al istiqaqah ing perubahan-perubahane napa niku ing metune kalimat itu dari mana, mustaqil dari mana, mustaqil tasawuf itu dari mana. Wa yaqulu lan ngendika sapa sahibul risalah hadhi tasmiyatu uta'ikilah njenengake tasawuf niku iku hulabat wis nglindih niku sudah menang wis mual ala hadhi taifati ing atase ikilah kelompok tasawuf. Nah, sudah begitu saja, mboten mempersoalkan dari mana perkataannya, apa maknanya, wis ora. Niki perlu diketahui bahwa istilah tasawuf niku munculipun akhir ya sasampunipun 100 tahun setelah Hijriah, 100 tahun. Jadi bukan pada zaman awal Islam, pada zaman Rasulullah. Maka banyak yang atau ada yang kelompok yang menuduh kalau tasawuf itu bukan lahir dari Islam, tapi dia itu diselundupkan dari luar. Ada yang mengatakan dari Buddha, ada yang mengatakan dari Nasrani. Ya. Tapi semua dibantah. Orang Barat sendiri tidak membantah itu. Ya. Orang Barat sendiri tidak membantah. Ya. Itu yang mengarang janji-janji Islam itu. Yang menulis kitab janji-janji Islam dan dalam bukunya janji-janji Islam diterjemahkan oleh Rosyidi, Profesor Rosyidi. Lupa namanya, penulisnya orang Prancis, filosof Prancis, bahwa itu asli bahasa Indonesia, asli dari Al-Quran. Jadi tasawuf itu memang berasal dari Al-Quran sendiri dan As-Sunnah. Ya. Nah, dia menolak pendapat-pendapat yang mengatakan bahwa namanya Roger Jarudi, ya, seorang filosof Roger Jarudi. Ya. Dia menolak pendapat-pendapat bahwa tasawuf itu diselundupkan dari luar Islam, tidak. Nah, ini penting untuk diketahui ini ya, penting bahwa banyak orang yang ingin mengguyah supaya tasawuf itu diragu-ragukan, kemudian orang tidak perlu bertasawuf lagi. Ya. Nah ini, padahal tasawuf itu adalah ihsan. Ya. Jadi itu dari ihsan, dari 3 bagian yang tidak bisa dipisahkan,
dari Islam itu sendiri, dari keberagamaan Islam, yaitu iman, Islam, ihsan. Ya. Karena ihsan itu Rasulullah membuat definisi anta'buda ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Supaya kamu menyembah Allah, beribadah kepada Allah ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau kamu tidak bisa begitu, ya yakinlah bahwa Allah itu mengawasi engkau, dia melihat engkau, yakin. Nah, jadi tingkatan tertinggi itu orang-orang yang beribadah itu melihat Allah, ya, melihat Allah. Lalu kalau tingkatan yang di bawahnya itu adalah kita dilihat oleh Allah, itu ihsan. Nah, ihsan sendiri kata-katanya itu ihsan itu memandang baik, ya, membuat menilai baik, ihsan, memperbaiki, ya, baik, beramal baik. Nah, padahal ihsan di situ artinya melihat Allah itu tadi, atau dilihat Allah. Nah, melihat Allah itu tidak mungkin dengan fisik, dengan mata biasa ini, ya, karena Allah tidak bisa. Maka kata-kata ka'annaka, seolah-olah kamu melihat Allah. Nah, Allah itu dibayangkan kan tidak bisa, tidak boleh dibayangkan. Apa saja yang kita bayangkan mengenai Allah itu bukan Allah, karena semua bayangan kita adalah makhluk. Padahal walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah itu tidak sama dengan apapun, ya, satu pun yang ada selain Allah, tidak sama. Jadi kalau begitu, ini adalah melihat Allah itu batiniah kita. Nah, ilmunya melihat Allah itu ada di dalam tasawuf, gitu loh, ya. Nah, para ulama di dalam beristihad mengenai melihat Allah itu munculnya adalah ilmu tasawuf. Seperti iman, orang beristihad mengenai iman para ulama ini, maka jadilah ilmu tauhid, ilmu akidah. Orang menyebut teologi, ilmu ketuhanan dulu, ya. Lalu Islam, bagaimana berislam? Padahal ya iman ya Islam. Islam sendiri itu berarti dua, berarti agama, ya, yang mencakup keseluruhannya, tapi bisa berarti amaliyahnya. Maka oleh Rasulullah, Islam didefinisikan dengan 5, ya, 5, yaitu syahadat, sholat, dan seterusnya itu semua amalan. Nah, jadi satunya itu dasar, yaitu iman. Islamnya itu amaliyahnya, prakteknya, ya, yang asasnya itu sudah ada dalam iman itu. Dan ihsan itu adalah hati. Atine piye carane sambung antara Allah dengan amaliyah kita, dengan iman kita. Nah, ya. Jadi nyambung. Lah nyambung itu apa? Ya, hati tadi yang diistihadi para ulama. Nah, gitu. Jadi kalau dia itu menolak tasawuf, sama dengan menolak hati Islam itu sendiri, ya, karena itu menyambungkan amal kepada Allah di dalam batinnya kita. Ya. Wa idza ma yaqulun. Fa yuqalu rajulun sufi. Tadi disebutkan bahwa
kalau tasawuf itu bukan manusianya tapi ajarannya, ya, konsep-konsep dan teorinya itu tasawuf, okay. Nah kalau sufi itu orangnya, rajulun sufiyun, ya. Ai hadza utawi iki ku rajulun sufiyun, wong sufiyun kang menggunakan ilmu tasawuf, ngamalake ilmu tasawuf. Walil jamaati lan iku keduwe wong akeh jamaah sufiyatun utawi lafal sufiyah. Nek sufiyah malah jamak, tadi kan aneh iki. Kata-kata sufiyah ya. Biasanya kan ilmu nek jamak taksir itu ya biasanya kan kitabun kutubun, rajulun rijalun. Gitu. Nah, tapi saat ini sufi dikai tak-taknis malah jadi jamak sufiyah. Nah, okay. Sufiyah, ya. Waman yatawassalu ila dzalika yuqalu. Waman utai wong yatawassalu kang tutup soman mencapai ya soman. Ila dzalika mare mengkono tasawuf yuqalu mongko den sebut apa lahu ketiman mutasawwifun. Disebut mutasawwifun wa mutasawwifun. Ya. Jadi ini sudah mutasawwif. Itu berarti dia mencapai pada tataran tasawuf. Balil jamaati lan kedue jamaah al mutasawwifatu, aran al mutasawwifah. Nah, al mutasawwifah. Ana tatanif ya, tak dari jamaah. Inas, mu'anas. Mu'anas itu nek jamak iki mu'anas ya. Mula nek ana wong ngumpul-ngumpul itu berarti ya mu'anas wedok ya. Nek wong lanang iki ijen ya, wani ijen, siji wani. Arep lawan Jokowi wong jithok wani. Ngritik wani. Ora usah jamaah-jamaah, ngoten nggih. Nah, akhirnya jamaah-jamaah ngritik bareng-bareng lah niku jenengane wedok ngene. Karena pakai taknis niku ya. Walaisa yushhidul walaisa yasyadul ismi min haitsul arabiyati qiyasun. Walaisa lan ora ana iku yasyadu naksani lil ismi maring aran tasawuf min haitsul arabiyati saking segi bahasa Arab ora ana apa sing naksani apa qiyasun qiyas walastiqaqun lan ora mustaqil, ora qiyasane ora mustaqil. Niku khas sufi niku. Wal adharu utawi kang luwih jelas fihi ing dalem kunah tasawuf iku anahu stene tasawuf iku kal laqabi kaya dene laqab kuwi alias jeneng ya jeneng faqad ista'radna monggo temen-temen nentang sapa kita al-ara'a ing pira-pira pendapat allati ya al-ara'a bilat utawa laqadis rodna yakti kepengin beberake kepengin ngetingalake sapa kita al-ara'a ing pira-pira pendapat allati ya al-ara'a bilat kang den pilat den ucapake apa bilat kang den ucapake apa al-ara'a fi hadzal maudhu'i ing dalem ikilah tema napa bahasa tema qadiman ing dalem wektu dhisik fahal monggo apa toh ya
taro gunaka min jadid berpendapat sira ya taro napa niku ha gunaka ing dalem kono-kono min jadid saking pendapat sing anyar ma ra'al baitsina ma iku apa ra'yul baitsina utawi pendapate boro-boro wong kang meneliti al hadisina kang padha anyar-anyar kabeh modern ya fi asli kalimat tasawuf ing dalam asale kalimat tasawuf. Nah, terus ana pendapat anyar ora? Ya, tentang kalimat tasawuf. Yaqulu ngucap Syekh Abdul Wahid Yahya. Syekh Abdul Wahid Yahya ngendika. Amma aslu hadhil kalimati. Anapun asale ikilah kalimat sufi ya sufi. Iku faqad ikhtalafa. Monggo teman-teman persulayaan berbeda-beda fi ing dalem mengkono sufi, kalimat sufi ikhtilafan faqad ikhtulifa ya faqad ikhtulifa lan teman-teman den persulayake apa fi ing dalem mengkono kata-kata sufi ikhtilafan kelawan persulayan kasiron kang akeh wa mudiat lan den karang apa furudun pira-pira bab ngoten wae bagian-bagian mutaaddidatun kang akeh kang macam-macam walaisa lan ora ana apa ba'dua setengah mengkon lah furudun mutaaddidah apa iku aula luwih utama min ba'din saking setengah kang lain wa kulluha utais kabehane mengkono lah napa niku namine kalimah utawa furudun tarima iku ghairu makbulatin ora iso ditampa maksudnya diterima keseluruhan umat Islam bahwa itu dari kata itu ya tidak ulama-ulama itu membiarkan saja terjadi perselisihan di dalam asal kata tasawuf. Asaliyatu mar'al baitsina ya. Ini pendapatnya siapa tadi? Syekh Abdul Wahid Yahya. Innaha fil haqiqati tasmiyatun ramziyatun. Innaha setune menggunulah kalimat sufi fil haqiqati dalam haqiqate iku tasmiyatun jeneng ramziyatun kang bangsa rumus jeneng rumusan maksudnya niku kudu karo singkatan ngoten niku ya. Wa idza aradna lan nalikane ngarepake sapa kita tafsirha ing nafsirake tasmiyah yang bagi muga saapeke sesugjane laka lana ketu kita apa an narjiah ingin to bali sapa kita ilal qimati al adadiyati al-hurufiyah maring nilai jumlah kampung jumlah hurufiyah maring pira-pira hurufe kalimat suf ya sufi ya, sufi niku kalimat-kalimatnya shot wawu fa ya dilihat di situ coba. Wa innahu lan suni pelakuan niku ikul wa innahu lan suni mengkono lah roja liman ketiwang ar-ra'i'a liman laminar ra'i yakti setengah saking perkara sing endah anulah itu ingin to
Nah, sapa kita lirik sapa kita. Annal qimatal adadiyata setuhune nilai jumlahe napa niku. Makna-makna jumlahe niku. Li hurufi sufi maring hurufi lafal sufi iku tamasala iku tumasilu madani apa huruf sufi al qimatal adadiyata ing makna-makna jumlahe napa niku nilai-nilai jumlah jumlah li hurufil hikmah al ilahiyah maring huruf al hikmah al ilahiyah the God wisdom ya ke bijaksanaan ketuhanan atau filsafat ketuhanan. Fayakunu mongko ono apa sufi al haqiqiyu apa sufi makna sufi al haqiqiyu kang hakikat idan nalikane mengkono lah al qimah ala tadiyah wa utai mengkono sufi iku ar-rajul tokoh ngono ya. Ar-rajul niku ramsi wong lanang niku ya. Bisa perempuan juga karena perempuan sufi niku banyak ya. Ya seperti Rabi'ah al-Adawiyah niku perempuan sufi. Alladzi ar-rajul wasala kang tutup sapa ar-rajul ilal hikmatil ilahiyati maring al-hikmah al-ilahiyah. Kebijaksanaan ilahi. Innahu ing sunni ar-rajul iku al-arifu billahi wong kang ma'rifat, wong kang kenal kelawan Allah. Ma'rifat kelawan Allah. Iki apa zaman kewalian biyen niku niki sing diutak-utak ya. Didiskusikan para ulama, para kiai, para aulia. Iz annallaha kronos tune Gusti Allah iku la yu'rafu ora bisa dikenal sapa Allah illa bihi kejaba kelawan tasawuf. Iki jelas banget. Ya orang ora iso kenal Gusti Allah kejaba kelawan tasawuf. Nganti iso ngafirake wong iki sebab ora kenal karo Gusti Allah. Bid'ahake ngafirake. Ndak kenal ya. Bahwa kayak wong Islam niku ora kenal karo Gusti Allah. Nah, kenalnya dari apa? Ya dari tadi ihsan itu. Al-ihsan. Ya. Ora apa ihsan kae ora ya. Ya, al-ihsan, ngoten nggih. Wa tilka ya darajatul uzma. Wa tilka utai mengkonolah al hikmah al ilahiyah ya tilka iku ad darajatul uzma, derajat sing agung. Al uzma kang agung. Al kulliyatu kang universal, terus kabeh ngapi. Fima ing dalam perkara ya ta'alaku kang gumantungan apa man bi ma'rifatil haqiqati kelawan ngenal hakikat. Ya. Saniki kula gambarake. Ya, gambarane ngeten. Tenggene napa niku ilmu tauhid umpamane. Niku kan biasa dijelaskan mengenai surga dan neraka. Ya. Tapi ya surga dan neraka ya angger surga dan neraka saja. Ya. Swarga kuwi sing nggon kenikmatan, neraka niku napa? Nggon kesusahan. Nah. Tapi ada ayat-ayat itu menjelaskan mengenai jahannam. Jahannam khalidin annar, neraka annar. Nah, kemudian menjelaskan mengenai
napa niku namanya? Wailul likulli humazatin ladzi jama'a malahu wa 'addada yahsabu anna malahu akhada kalla la yumbadanna fil hutamati wa ma adraka ma hutama narullahil muqadatul lati tattali'u 'alal afidah allati tattali'u 'alal afidah yang menjilat sampai hati. Nah, kalau ya, menjilat sampai hati. Kalau pendekatan tafsir biasa niku ya memang hati wis remo ilang ya. Napa niku ya neraka itu membakar kita semua. Tentu hati ya terbakar dan sebagainya. Nah, tapi dalam pandangan sufi allati tattali'u 'alal afidah itu adalah yang paling menyakitkan. Jadi neraka itu sangat menyakitkan. Mesti ada palingnya. Paling yang menyakitkan itu apa? Nah, yaitu allati tattali'u 'alal afidah. Siksa atau neraka yang menjilat-jilat. Ya, tattol itu kan asalnya maknanya menelaah, ningali, ya, delok, alal afidati ngatasi, napa? Ati. Lah kok ati didelok karo geni niku pripun maknane kan ngoten lah. Nah, itu kan Imam Ghazali mau nate nggih, lho sampaikan bahwa itu maknanya ada narul mufaraqah. Neraka perpisahan. Nah, neraka perpisahan. Nggih. Ana wong kok bunuh diri, bakar diri kok iso-isone bakar diri. Membakar diri ki lara banget ya. Awake dhewe disok bensin terus nyulut api, terbakar, mati. Kan ngoten nggih. Itu terjadi di napa niku orang-orang monks niku napa namanya? Para pendeta Hindu, Buddha. Para pendeta Buddha. Itu di Tiongkok protes karo pemerintah dengan cara mengguyur dirinya sendiri dengan bensin dan membakar dirinya sendiri sampai mati. Nah, itu kan sakit sekali. Mengapa mereka? Tuntutannya apa? Tuntutannya agar mereka ditemukan dengan pimpinannya. Karena selama ini mereka tidak bisa bertemu dengan pimpinannya. Ya. Dengan carane paling pucuk pimpinan itu Dalai Lama. Karena Dalai Lama itu terusir saking napa niku Tibet, Melayu niku, nggih. Diserang kalian Cina, terus dijajah kalian Cina tuh kisah nih kali kenapa? Jadi penjajah itu bukan namung barat toh. Cina itu tukang jajah kan, ya. Tibet itu diduduki dengan di sana gitu, ya. Terus Dalai Lama niku Syekhul Masyayikhnya itu pergi mengembara kemana-mana seluruh dunia, ya. Nah, seluruh dunia nggak bisa apa-apa, ya. Tapi dia diterima di India, di Amerika dan sebagainya. Nah, itu para pendeta di bawahnya ya, itu ingin ketemu nggak bisa. Saking nggak bisanya, wah mereka menyesal sekali, lebih baik mati. Maka mereka mati dengan cara membakar diri. Lebih mantap. Jadi artinya apa? Artinya bahwa penderitaan dalam hati itu jauh lebih berat daripada penderitaan apa? Tubuhnya yang terbakar api. Nah, niku sok teng neraka niku. Nggih. Teng neraka, di neraka itu orang-orang kafir. Nah, ini menurut pandangan Islam ya. Nah, orang-orang kafir itu dibakar di neraka, yang paling sedih itu nggak bisa ketemu Allah. Yang paling berat itu namanya perpisahan dengan Allah. Narul mufaraqah. Nggak bisa. Sedangkan yang paling indah itu kadang ketemu, paling menjenengan wah rindu banget bertahun-tahun,
mboten ketemu. Ditemokake sing dikasih niku wau. Lali kabeh. Makanan, minuman, pakaian, wah tempat sekitar lali kabeh. Wis sing dianu sing disikep-sikep sing ditemoni niku nggih. Nah. Wah bahagia banget. Dan itu tengene akhirat, tengene swarga, itu yang paling indah, yang paling nikmat adalah berjumpa dengan Allah. Oh gitu. Karena kita ini sholat 5 waktu ya, sholat sunnah dan sebagainya ini semua mencari ridho Allah supaya bisa bertemu. Nah, nek cara ahli filsafat kita tidak bertemu karo Gusti Allah ya lucu, ya. Ya iso melihat Allah. Nah, orang filsafat terus mikir, loh, nek Gusti Allah kuwi dilihat kan ya dia sudah bertempat di suatu tempat di arah tertentu, ya. Padahal Allah itu bersih dari itu semua, subhanallah, begitu katanya. Ya. Oh, tidak, kalau di sana itu ya kita tidak tahu arah, tidak tahu apa, yang penting itu kita ketemu. Dan wajah juga kita tidak bisa membayangkan ya. Jadi ketika Allah itu begitu ada hijab yang mahjub ya ketika itu, wajah kepala yang mahjub itu bukan Allahnya, mata kita ya. Ada hijab di mata kita, itu kita baru sadar, ya, baru sadar bahwa dari mimpi yang sangat indah, ya, gitu. Nah, ini kembali lagi dari tadi ya, bahwa tasawuf itu adalah membimbing kita untuk ma'rifah kepada Allah. Ma'rifah kepada Allah. Neng ya kudu ono ilmune ma'rifah kepada Allah. Ya. Ora aku wis ma'rifah kepada Allah, ora perlu salat, ora perlu zakat ya. Ya nya Habib Umar, ya nya. Bismillahirrahmanirrahim. Batil kadir terjun. Waqat infarada. Wallahu a'lam.